hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz yaklaşık olarak 1,5 aydır bu protezi kullanıyorsunuz. Bir kontrole geldiniz, küçük bir ayar yapacağız protezde. Buraya gelmeden önce gerçekten sıkıntılı bir haliniz vardı. Onlar neydi, bir anlatabilir misiniz? Uyku apnesi problemi var bende. Hı. Yani geceleri horlama sorunu var. Yani horlama da değil, eşimin demesi sen başka bir ses çıkartıyorsun Evet. diyor. Yani bu alet sayesinde inanın %95 oranında kesilmiş yani horlama. Peki bu tedavi, protezi yapmadan önce ne gibi tedavilere başvurmuştunuz? Neler olmuştu? Bir de onlardan bahsedebilirseniz. Yani 4-5 sene önce işte uyku testine girmiştim. Hı. Bir gece hastanede kaldım. Ne çıktı sonuç uyku testinde? İşte gece nefesim duruyormuş. Uyku apnesi teşhisi kondu. Evet. Bana işte bir alet verdiler. Böyle hava Spot veren. maskesi. Hı. Ondan verdiler. Ben onu kullanamadım yani. Peki Hatta onda ne gibi zorluk yaşadınız o cihazı kullanmakta? onunla uyumak çok zor yani. Ona Evet. alışmak bayağı zor. Ben bayağı da bir para verdim hatta o alete ama Kullanamadınız. kullanamadım yani işte o açıkçası. Ondan sonra ne gibi arayışlara girdiniz? Kullanamayınca cihazı. Yani bir arayışa da giremedik yani başka bir çözüm olduğunu ben bilmiyordum açıkçası. Evet. Tesadüf sonucu sizle bir arkadaş tavsiyesi sonucu haberdar oldum. Yani hakikaten mucizevi bir aletmiş bu. Evet. Ben yani böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum açıkçası da bir deneyeyim dedim yani denemek için bir gidelim dedim. Peki neler değişti hayatınızda? Bir anlatır mısınız? Rahat rahat uyuyorum yani Evet. şimdiye kadar. Yani daha önce uyku apnesi probleminde işte gece yediğiniz ağzınıza geliyor öyle uyanıyorsunuz mesela. Evet. Uyanamasanız boğulacaksınız yani böyle bir durumdaydım ben. Evet. Ama bu hakikaten mucizevi bir şeymiş yani. Evet. Yani horlama tamamıyla kesildi diyebilirim. Yani Tıkanmalarınız nasıl peki? çok rahat uyanıyorum. Yani yorgun kalkıyorduk zaten. Evet. Gece yattığınız zaman sabah dövülmüş gibi kalkıyordunuz yataktan. Şimdi çok rahat bir uyku. Güzel. Şimdi o zaman her şey yolunda. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun. Çok Teşekkür teşekkür ederiz yorumlarınız için. Sağ olun.